Assalamu alaikum. Añár nam óilde Wei Wei Nu. Añí óilde uggwá Holocaust, US Holocaust Memorial Museum, museum or mazé Genocide Prevention Fellow hísafe ehón así. US Holocaust Memorial Museum or Simon Skjodt Center for the Prevention of Genocide hóde íbattú gorédde aijjar event ibáre lead goríbolla añí zimma loiyí. Onora bekkúnore event ibáttu welcome gora zar. Aijja event ibár óiyede, ibár nam óiyede Burma's Path to Genocide. Koum uggwáre duniyaittún furai félaibolla Bormar rasta. Añár fúañti ere Holocaust Museum or tinnúa manúic asé. Ítara óiyede Miss Andrea Gittelman, Kyra Fox, and Kendall Jones. Ehón cúru no goitté, onora bekkúnore hokkán icára diya zaibo. Foila cúrut icára óiyede, honó technical or zoriya estemal goitté tuáñrattú ocubida táile, onorattú maf sai. Holocaust Memorial Museum or noiya kúliyede online exhibit Burma Path to Genocide ore añí aijja onorare dahái zaibo. Yar baade tuáñrare sual juab goríbolla mouka diya zaibo. Onorattú sual táile tuáñrar screen ot lamat mazor fúan mazé asé de question and answer function button ore estemal goríyore sual gorí faribá. Ar zodi onorattú honó sual zubane goittó saile, screen or button or mazé asé de hátor mazé sip mari baade hát ekkán asé, hátor mazé sip mari baade fusár gorí faribá. Endilla sip maille, zuabe, zubane sual goríbolla bóli tuáñrattú sual zuab gorí faribá. Toi añárar event ibá, session ibá furaile mottor tuáñrare diyum de sual zuab or time or mazé, añára tuáñrar sual zuab ói aibo de in bekkúnore, añára ere tuáñrare mottor zuab di zaiyum. Ere daháiyum de ere hodún hodún photo ókkol, story ókkol, tuáñrattú saite ocánti laibo de, táibo de yián agottú tuáñrare zana diya zair. Toi endilla ocánti laibo de photo ókkol dehíle, story ókkol fúnile, tuáñrattú ocánti lagile, tuáñra Zoom meeting ibáttu neli zaito mo hoile, neli zaigói faribá. Yá cúruttu Holocaust Museum or Center for the Prevention of Genocide or Senior Program Manager óilde Andrea Gittelman ore Holocaust Museum or babote añárare bari gorí zuban buzái dibolla mouka diya zar. Andrea, the floor is yours. Could you give us a short background and descriptions about the Holocaust Memorial Museum and the event today? Well, thank you very much, Wei Wei, for the introduction, and thank you to everyone for joining us today. Toi tore, Wei Wei, tore cúkuriya gora zar. Tuáñra bekkúnore aijja añárar fúañti join gorí aiccó de ítarallá yó tuáñrare cúkuriya gorí. So I'll speak briefly about the Holocaust Museum. Our goal is to sustain the memory and the permanent relevance of the Holocaust, to support survivors and victims, to create a world where people confront hate and injustice and prevent genocide. Holocaust Memorial Museum or mozilor moksod óiyede Holocaust óiyede yíanor memory re, yíanor memory re maincé foórai no faraibólla, toi baade duniyar mazé duniyar mazé endilla the Holocaust memory ói aiccé de yíanor babote maincóre zanai dibolla, endilla fisóttu ói ói aile inore no óibolla, kakue goríbolla buli, yíanor moksudor babote Holocaust Memorial Museum hoó de yían asé. So the museum is a physical place in Washington, D.C., and has exhibitions that are open to the public that tell the story of the Holocaust. The Holocaust was a systematic state-sponsored persecution and murder of 6 million Jews by the Nazi regime and its allies and collaborators. Holocaust Museum hoó de yían Amerikar Washington DC mazé asé. Holocaust Museum mazé Holocaust babote story ókkol maincóre dahá za. Holocaust hoó de yían Nazi Germany hoó de Germanor hókumote 6 million Jew ókkolore governmentor policy loiyore mari félaiye de, hari félaiye de, zulum goijje de uggwá mamala. And the Nazis came to power in Germany in January 1933, and they believed the Germans belonged to a race that was superior to all others. They claimed that the Jews belonged to a race that was inferior and was a threat to their so-called racial community. German hókumot hoó de íbaye, íba 1933 mazé Germany mazé power faiyé. Ítara buzáil de German hoó de íba, German koum hoó de íba, bekkúnottu boro koum. Jew ókkol óiye de nakiris koum. Étolla buli Germanor ókkololla koum íba boro hótara buli tará buzzíl. And our museum's Simon Skjodt Center is designed to prevent genocide around the world today. Our goals are to ignite effective and timely responses when communities are at risk of genocide and other mass atrocities, to end these crimes when they occur, and to support efforts to seek justice and accountability. The center presses for early response, relief, and redress in a number of cases. Museumor Simon Skjodt Center hoó de yíanor moksud óilde duniyar mazé ehón ehón ói aiyér de genocide ókkolore prevent goríbolla, kakue goríbolla. Thaimor uore ói aiyér de mamala inore respond goríbolla hoiyóre Holocaust Memorial Museum, Simon Skjodt Center ki hoiye hoile, moksud óiye. So we focus on several key areas, one of which is Burma. And the museum has been working to prevent and halt mass atrocities in Burma since 2013, though, as you know, the history of atrocity in the country goes back much farther. Center yíanor mazé Bormar babote hodún hodún zoruriya area ókkolore focus gorí aiyér de 2013 lóti. 2013 lóti Bormar mazé mass atrocities, zulum ókkol, boro boro zulum ókkol óiye de inore homi aibólla ham gorí aiyér. Tóu tuáñra yó hoi faro de ki hoile, history, zulumor history hoó de yían ude 2013 no, yar bout age lóti asé hoó de yían tuáñra yó hoi faro. And the museum determined in December 2018 that there is compelling evidence of genocide in Burma. 2018 mazé museume Bormar mazé Rohingyare genocide gorédde sabbut asé hoiyóre faisala goijjé. We have held public events, participated in policy discussions, conducted research and reports, and most recently created an online exhibition that Weiwei will discuss in further detail today. Añáráre public event ókkol goijjí, policy discussions ókkolor mazé hotá hoilam, te bade research ókkol beci beci goijjí, report ókkol nelaiyí, toi beci deri no óite ehón ya aijja daháiyum de online exhibit ibare gorí aiccí. And this new exhibition, called Burma's Path to Genocide, explores how the Rohingya went from citizens to outsiders to victims of genocide. Noiya exhibitions iba mazé, iba noiya exhibitions iba óiye de Burma Path to Genocide mazé, Rohingya ókkolore citizen tulada, citizen or entu outsider hondilla banaiye, barkulor manúic hondilla banaiye, entulota ammotto genocide victim hondilla banaiye, hóde yíanore dahái. So we wanted to speak with all of you so that you know about this exhibition and how this information is being shared. Know that we would not be able to do anything like this without all of your expertise and the sharing of information. We are eager to have your thoughts and reactions, and we are grateful for the opportunity to have this discussion with you today. Te aijja tuáñrar loi hotá hoito saidde kiyólla buli hoile, tuáñrare añára ki gorí aiccí hoódde yíanore daháito mohór. Kiyólla hoile, exhibition ibá tuáñrar kahani ókkolore hoi no daháile, tuáñrar gin, tuáñrar story ókkolore hoi no daháile, tuáñrar information ókkol share no goille ibá ói no faitto. Toi ya ibá endilla dahái baade tuáñrattú hondilla lager hoódde tuáñrar reaction ókkolore yó saito mohór. Tuáñra bekkún aijja añárar fúañti join gorí aiccó de discussion ibár mazé, join gorí aiccó de yíanolla buli beci cúkuriya gorá zar. And in particular, we are grateful to all of those who shared their stories with us, including those whose names, photographs, and stories are featured in this exhibition. We also recognize all those who are no longer with us, and we solemnly acknowledge the trauma that persists for all of those in the community today. Accá, toi fíye añáráre ehón exhibit ibár mazé daháibolla, story ókkol share goijjé de, photo ókkol share goijjé de, nam ókkol hoi daháiye de, nam ókkol share goijjé de, bekkúnore yían mazé cúkuriya hoito mohór. Toi baade añárar fúañti ya nái de manúic ínoré yó añára acknowledge gorír. Toi baade añáráttu ehón endilla zulum hái baade asé de koumor bútore asé de trauma, yíanoré yó añára acknowledge gorír. And with that, I turn it back over to Weiwei. Toi ya añí Weiwei re hotá hoibolla ammotto tuáñrare di faráir. Thank you very much, Andrea. Thank you very much for enlightening us. Toi ehón mui tuáñrare exhibit ibár babote asté asté ki ki asé hoódde yíanore dahái zaiyum. Foila cúruttu tuáñrattú ekkán maf saito saidde hoile, ki hoile, añár Rohingya hotá beci perfect no óileyo tuáñra loiyóre zai, thani loiyóre buzí zaiba buli acá gorír. Yíanolla buli yó maf sai zai. Toi foila cúruttu hoito mohódde, Holocaust Memorial Museum e endilla exhibit ibá kiyólla goijjé hoódde yían. Yíanore hoito saile, ehón Simon Skjodt Center moksus hoódde yíanor babote endilla exhibit ibáre gorí aiccé de. Kiyólla hoile Holocaust hoódde ibá duniyair mazé beci uggúa unique event. Yíanot Holocaust ottu añára zani baade ehón duniyair mazé ói aiyédde genocide ókkolore kakue gorí farir. Kakue gorí faribólla, kakue gorí faridde étalla Holocaust or lesson ókkol loi baade ehón ói aiyédde genocide ókkolore kakue goríbolla, ya Simon Skjodt Center ibár moksus or babot, moksus or mozin exhibit ibáre foila cúrut gorá giyé. Arekkán hotá óilde, añárar website or mazé aiyé de manúic beciccaye Bormar babote eto no buzé, Rohingya hoóde íba honnúa hoóde ín eto no buzé. Toi añáráttu Rohingyar mazé, añárar website or mazé aiyé de ítarare Rohingya hoóde íba honnúa buzíbolla, Borma hoóde yían ki buzíbolla, tarare buzái dibolla yó erada asé. Holocaust history, ude Holocaust history re buzái dibolla no, Holocaust history baade ehón ehón ódde genocide ínore yó buzái dito sair. Arekkán beci zoruriya hotá óilde, ehón endilla Rohingyar mam ore genocide óiye de hotá hoódde yían ekkán beci añáráttu mesal duniyar mazé duniyaye kakue goríbolla fail óiye de, kakue goríbolla fail óiye de yíanor ekkán beci mesal hotá, mesal hotá ói asé. Étolla bóli, añáráre aiyér de visitor ókkole, audience ókkolore, añáráre aiyóre saádde manúic ókkolore, ehón ehón ódde Rohingyar uore ódde genocide ókkolore kague goríbolla, tará action loi faribólla, ham gorí faribólla, añára taráre buzái baade tará action loi faribó de yíanolla niyot asé. အခြေခံအားဖြင့် hoitó saile, exhibit ibár mazé ude Holocaust or mazé óiye de, genocide hoóde íba ude Holocaust mazé óiye de no, ehón ehón óiye, Holocaust hoóde íba genocide ude age history mazé, Nazi Germany mazé óiye de no, ehón ehón óiye, íbare añára kague gorí fari, íba no fán gorí añára kague gorí fari hoódde yían maincóre buzái dito saidde. Toi aró ekkán ki hoitó saile, genocide óiye hoódde yíanore no buli hoiyóre deny gorédde, Bormar government or dhilla ínore añára índila exhibit uggúa gorí rakí baade historical record ekkán loi raibólla erada goríyore índila exhibit íba gorí aiccí de. Toi exhibit ibár mazé ki ki táibo de? Exhibit ibár mazé ekkán farare añára mesal loiyóre daháiyi. Yían óilde Monu fara. Monu farar mazé óiye de mamala ín, Monu fara maincé háiye de zulum ín bekkún, aró házar házar, cót cót, házar házar cót cót, añárar fara ókkol, manúic ókkolot, manúic ókkole experience goijjé de ín loi ekku dhilla. Háli añárattu ude zaga hom de étalla ude Monu fara hoódde ekkánore example hísafe loi baade, yíanor mazé exhibit ibár mazé dahái diri. Toi arekkán óilde sexual violence or babote. Tuáñra añára bekkúne hoi fari de sexual violence hoódde yíanore Bormaye hátiyaror dhilla añárar koumor uore tará tong goijjé. Kintu mogor sexual violence or babote añára hodún hoiyí, háli bicí individual ezzon ezzon victim ezzon ezzonor hotáre añára no hoi, kiyólla hoilé victim ínor privacy re añárattu respect gorí diya foribó de étalla. Añárattu exhibit ibár mazé bicí bicí hotá hodún, bicí bicí information ókkol gola dito bolla niyot accíl. Háli ehón hoiyí de índila añárattu zaga cóñro de étalla zeddúr di faijjí eddúr be diyí de. Yíanolla buli tuáñra buzíba buli acá gorír. Toi baade añárar ére ehón foila hoiyí de índila, aiyé de, aiyóre saá de museum or mazé óile ók, website or mazé óile ók, aiyóre saá de manúic ókkolor bútore hodún hodúne mesal Rohingyar hotáre tuáñrar dhilla bec zane de manúic ó táibo, hodún hodúne, hodún ebbe kessú no buzé de, no zane de manúic ó táibo. Toi añárar exhibit ibár mazé bekkúne buzí faribólla buli, bekkúne buzí fare de índila gorí añára daháiyore exhibit ibáre create goijjí. Toi exhibit ibár mazé ki ki asé hoilé tuáñrare ehón añí dahái zaiyum, exhibit ibáre añí nizai zaiyum. Ibár mazé chapter fañssúa asé, fañssúa maincór story asé. Toi ibáre hondilla tuáñra saiba ikko hoilé, tuáñrattu ekkán screen sharing gorí daháiyum ze. Mesal tuáñrattu phone táibo, computer táibo, ére tuáñra internet browser ekkánor mazé zai baade, índila internet browser mazé zaiyóre US Holocaust Memorial Okay. Sorry. US Holocaust Memorial Museum hoiyóre lekíre, lekí baade endilla shift marile, endilla US Holocaust Memorial Museum or ushmm.org hoóde website uggúa tuáñra dekíba. Yíanoré endilla tuáñra endilla click goille, shift marile, endilla US Holocaust Memorial Museum or boro website yían fori aibó. Yíanor mazé Burma's Path to Genocide hoóde exhibit íbaré saitóu hoilé, tuáñra Burma's Path to Genocide hoiyóre lekí faror, noóile ude Burma forai zailoi, nam forai zailoi, ude Burma hoiyóre endilla type mari faror. Endilla Burma hoi type marile endilla fori aibó ya. Ere Burma's Path to Genocide hoóde second number e asé de íbaré tuáñra click gorile page íbar mazé tuáñrare exhibit, online exhibit íbar mazé tuáñrare nizaibó. Noóile endilla maitto mone hoilé ehón mui hoilam de endilla. Ere kubar mazé Burma's Path to Genocide hoóde íbaré mari dile Rohingya exhibit íbaré direct tuáñra dekíba. Íbaré endilla click goille mottor page íbar mazé tuáñra foóñsiba. Toi tuáñrattu zendilla asan lage endilla gorí, endilla type mariyóre, tuáñra tuaiyóre exhibit ore sai goi fariba. Toi exhibit íbar mazé ki ki asé hoóde yíanoré, tuáñrare aste aste hodún hodún tuáñrare hoi di deháiyum. Toi ehón hoi de endilla ere chapter fañssúa asé. Chapter fañssúa asé. Te baade personal story sóuwa asé. Chapter 1 óiye de Rohingya hoóde íba honnúa hoóde yíanoré buzái diyé de. Rohingya hoóde íba horiyar honnúa, Rohingya hoóde ki hoóde yíanoré buzái diyé de yíanor. Chapter 1 or nam óiye de tuáñra dehódde endilla belonging. Yíanor mazé bútore ki ki asé hoilé, Borma hoóde yían horé hoóde yían. Toi Rohingya hoóde íba honnúa hoóde íba. Te baade Rohingya ókkol Bormar decór mazé, Bormar politics mazé, Bormar siyasotor mazé, Bormar leadership or mazé hondilla age accíl de yían. Te baade Rohingya ókkol full citizen hoiyóre accíl de, full citizen boli accíl de e time or babote. Toi Wunjicho U Nu ye hoiyé de hotá ere. Toi aró beci, aró beca beci Rohingya ókkolor sabut ókkol, Rohingya hoiyóre Bormar decór mazé accíl de yíanor sabut ókkol. Rohingya Student Association or babote. Rohingya Radio Association accíl de, Radio Association or babote, kerat foijjil de, inor babote asé. Toi íba óilde, íba mazé tuáñra attei zai zaiyóre fori fariba, ere hodún hodún or mazé, endilla yó foto ókkolore beci saitó hoilé, endilla click goríyore foto ókkol aró beci historical record ókkolore tuáñra zaiyóre sai fariba. Dutiya chapter, second chapter óilde targeted, Rohingya ókkolore Bormar government e hondilla target goijjé hoóde yíanoré. Chapter íbar mazé 1970, 1970s lóti U Ne Win, General Ne Win government e, U Ne Win government e hondilla gorí Rohingyare barkulor manúic bedecitta hoi banai baade zulum ókkol gorí aiccé hoóde yían inore tará detail ere lekí di raikké. 1978, 1978 or Nagamin စစ်ဆင်ရေး inor babote asé. Toi bade 1982 mare citizenship noya banaiyé de inor babote asé. Toi aró bec saito mo hoile ere video ókkol asé, tuáñra video ókkolore endilla click gori video kúli bade yó sai fariba. Toi yálota 1980, 1990, 92, yálota aró aró Bormaye Rohingyare zulum gori aiccé de yián inor babote yó atte zai asé. 1998 or mare U Khin Nyo ye hoiyé de, manúic ín añárar manúic no, bar kulottu sur goríyore neli goli aiccé de manúic. Itara añárar dilla koum no, hoódde yián añárar dilla ယဉ်ကျေးမှု nai, añárar culture loi tu no gore, añárar loi lumiyo tu no gore, etolla tara añárar decóitta no buli hoiyé de yiánoré yó daháiye. Toi yálota 92 lota, 1992 lota, Bormaye hondilla hondilla Rohingyarore restriction ókkol diyore zulum goijjé hoódde yiánoré bekkún ere leikké. Nasakar babote yó, swetense ókkol goijjé de inor babote, bekkún ekkán ekkán story ókkol bekkún lekí di baade, 2012 mare cúru óiye de violence ibare cúru goríyore ere lekáiyore, lekí diye. Toi 2012 baade ki ki goijjé hoódde ino asé. Third chapter óilde, chapter 3 óilde ki hoile, hondilla Rohingyare Bormar government e norom gorí félaiye hoódde yián. Endilla norom goitté 2012 lota, 2016, 2017, aijja fán hondilla hate speech ókkolore tara promote goijjé, hate speech ókkolore social media ókkol tong goríyore, Buddhist nationalist monk ókkol tong goríyore, hondilla hate speech ókkolore goijjé hoódde yiánoré atte zai ere lekí di raikké. Endilla goríyore aró photo ókkol saite mo hoile yó endilla goríyore tuáñra sai fariba. Toi ere Facebook or mare hoiyé de iín, toi baade news article ókkol or mare hoiyé de iín, Bormar journal ókkol or mare hoiyé de iín, bekkún ere lekí asé. Toi chapter 4 óiye de destroyed. Destroyed hoile hondilla Rohingya ókkolore bedor billa gorí félaiye hoódde yiánoré, yiánor mare chapter 4 mare lekí di raikké. Bedor billa destroy goré de yiánor babote chapter yiánor mare honnánore focus gorí lekí hoile, 2017 mare óiye de mamala inore beci highlight gorí ere lekké. 2018 mare, 2019 mare, 2016 mare, ARSA hoóde iba ói ai baade 2017 mare aró beci boro clearance operation goijjé de yiánor babote lekké. Toi ere video asé, tuáñra gór ókkol fura dedde, inor video ókkol ere video ibare clip goríyore tuáñra video re sai fariba. Toi ere yó Monu farar babote lekí raikké. Toi iín Monu farar manúic ókkolor hotá. Ezzon ezzonor babote, ezzon ezzonor story ókkolore sai baade edin Monu farar mare 2017 mare ki ki óiye de iín hoódde iín tuáñra bekkún fori fariba. Te baade ehón Ayub hoódde ibaye ere tarar farar mare, farar mazé ki ki óiye de hoódde yínoré bekkúnoré lekí rakí baade manúic hozon hozon mara háiye hoódde yíano lekí raikké. Eddin insáf faibolla. The last chapter óiye de, hondilla ehón ehón Rohingya ókkol survive gorér, Bangladecór mazé, Bormar mazé de, ar duniyar kuna kuna hondilla survive gorér hoódde yíanor story ókkolore ere Nausong chapter, chapter 5 or mazé lekí raikké. Toi chapter 5 yíanor mazé Rohingya ókkol 2017 mazé hondilla gorí daya foijjé hoódde yíanoré leikké, ere yó video ókkol asé, yíno sai faribá. Toi baade hondilla afsus gorédde bekkún, Bormar mazé nizottú asé din bekkúnoré rakí di baade ere daya foijjé de yíanoré, maincé hondilla afsus gorér hoódde yíanoré yó tará ere daháiye. Toi baade ere victim, sexual violence victim ókkole hoiyé de hotá ókkolore yó ere daháiye. Toi baade ere Soiyot hoódde íbaye, íbar family háñtzon fúrai giyé de, háñtzon azi giyé de yíanoré yó ere hoi diyé. Fúrai giyé de family ókkol, tará nái de family ókkol aiya. Toi fuainde ki ki, fuainde bejji ókkol lekí baade hondilla tarár feeling ore dahádde hoódde yíanoré yó daháiye. Toi baade manúic ókkol fúrai giyé de, tarár family ókkol azi giyé de, mara háiye de, ínor babote maincé ya fúngur mazé tarár foto ókkol asé de ínoré sai saiyóre hondilla monot gorér hoódde yíanoré yó yían mazé daháiye. Toi yá ehón ehón kemor mazé, Bangladecór kemor mazé hondilla gorí duk far hoódde yíanoré yó, hondilla gorí táa forer hoódde ínoré yó ere daháiye. Bormaye ehón Rohingya ókkolor fura di félaiye de zaga zobin ókkolore ya ki gorér hoódde ínoré yó, ere foto ókkol loi yó daháiye. Bormar government óiye de, Bormar leader óiye de Aung San Suu Kyi ye yó genocide hoódde yían no buli hoiyóre deny gorédde yíanoré yó hoi diyé. Kakuyi wunji jo óiye de, kakuyi wunji o de di Bojong Muji Min Aung Hlaing gane biro ki hoór hoódde yíanoré yó hoiyé. Íbaye hoiyé de, Rohingyar mamala yían unfinished job. Taráttu no fura de hamoré furai félaibolla gorér, kucíc gorér hoódde yíanoré yó quote íbaré yó ere leikké. Toi ehón ehón Rohingya ókkole saádde, insáf saádde, bisar saádde, ínor babote yó hodún hodún ere lekí diyé. Toi chapter fañssúa asé, ínoré tuáñra bútore zaiyóre asté asté fori faribá, lila gorí faribá. Toi personal story, toi personal story mazé sóuwa asé. Toi ere uggwar story óilde, ehón ehón Muhammador story, ín bekkún ehón foila hoiyí de índilla Monufarar maincór story. Íbar fua mara háiye de yíanor babote íba hondilla, fua íba 10 bosóijja fua hondilla mara háiye hoódde yían, hondilla bafottú monot fore hoódde yíanoré, yíanor mazé lekí daháiye. Fuar fotúre hondilla laikké hoódde yíanoré yó daháiye. Toi Shofi edde Muhammadul bái duwa hondilla Bormar militaryr átottú basi aiccé hoódde yían tarár experience ókkolore yíanor mazé tará hoi daháiye. Story ar uggwá óilde Holding Families Together. Toi ibá óilde Jomilar story. Toi íbar zamai mara hái baade íbar fuaindór loi hondilla gorí íba táker hoódde, íbar zamai edde fuawá yó mara háiye. Mara hái baade tará, íba keéngorí fuar kitaforé, fuar hóillare, eskulot zade hóillare íba nite fite monot goríyoré íba loi raké hoódde yíanoré edde íbar hondilla yad táker Bangladecór mare hoódde yíanoré íba íbar hóilla, íbar fuar hóillar bek. Yíanoré yíanor mare chapter íbar mare, story íbar mare ete zai lekí raikké. Ar uggwá óilde Tosmina hoóde melafuawar story. Story íbar mare melafuawaye hondilla íbar gura, íbar cóñro hálor life hondilla interrupt óiye, hondilla óiye de yíanoré, tar íba hondilla óiye de yíanoré yíanor mare hoi deháiye. Íba eskulot zai no farer, kemor mare hondilla safe nai, íbattú security nai, íba longchomhu mekán zai au hoódde yíanoré, íbar mare, story íbar mare, Tosminaye hoi deháiye. Toi story íbar mare óilde tinnúa melafua, tinnúa beri, beriyain tará fuaindór maa ókkol, fuaindór maa ókkol hondilla ezzonor fuare ezzone aní baade Bormáttu Bangladecór eddur aní baade ezzonor fuaindóre ezzone hondilla amotto lot faiyé hoódde yíanor story. Sumida hoóde íba ere tinnúa melafuar story ehón hoiyí de endilla. Sumida hoóde uggwá, Rabia hoóde uggwá, Hassa hoóde uggwá. Toi Sumida hoóde íba harahari no óite ek bosór agottú íba ki óiye de, biya dala óiye de. Biya dala ói baade íbattú uggwá fua asé. Toi baade íba góror mare íbar family loi, íbar fua loi tákito. Toi Rubiya hoóde íba yó íbattú háñttua fua loiyóre fuain bekkúne eskulot zaito, dhoóñr family loi uggwá añárar mela. Toi Hassa hoóde íba yó endilla kúci háñci gorí family, dhoóñr family fúañti táito de uggwá melafua, íbattú háñttua fua accíl, háñttua melafua accíl, uggwá 12 bosóijja morotfua accíl. Íbar fuain bekkúnoré yó ere Bormát táite eskulot di faijjíl. Kiyólla hoilé íbar family ókkole fonnáre kimot de de étalla fuaindóre eskulot di faijjíl. Toi 2017 mare tará yó hondilla military ye firaye zulum goijjé de ínoré tará zulum háiye hoódde yían hondilla fitte maijjé hoódde yíanoré tará atte zek ere lekí raikké. Toi baade tarár fua ókkoloré yó, fuaindóre yó, fuaré yó añzi giyói de hoódde yíanoré tará hoi raikké. Toi ere ezzonor fuare ezzone tará Bormát tulata ore giya tarár fua buli tháriyoré yó, noóileyo tarár fua noóileyo har zar fua óibo, añáttu aññí fuain ínoré, ere añár fúañti nizaiyúm hoiyóre, fuaindóre tará lot faiyé de fuare loiyóre Bangladecóre dur giyói, Bangladecót ba, ói foóñsi baade fuar maare tuaiyóre ammotto fuare di félaiye hoódde, ammotto reunite óiye de story. Toi tará tiní zonor story ókkolore ere atte zai hondilla tará 2019 mare óiye de event yíanor babote ya hondilla tará fúañti fúañti táker hondilla fúañijja sin foriso óiye se ya hondilla tará fúañti fúañti tará struggle ókkolore tará overcome gorer hoódde yíanore tará ere atte zai lekí di raikké. Ebbe last story óilde Ayub sáfor ere story. Toi íbaye ere Arkanor mazé íba hondilla accíl hoódde yían, te baade tará ar Rohingya hoódde íba hondilla accíl hoódde yíanoré, yíanor babote yá ki hoóde remember goríyoré añára monot rakíyoré, monot fori fori táker hoódde yíanor story. Ibá Ayub sáb hoódde ibáye zeddún añára documentation ókkol gorí rakí farir, Bormar babote ibá, ínoré suzan goríyoré ibá raikké, rakí baade yá hondilla nizor decóre, nizor añárar giyaré, horiyar hoódde yíanoré hondilla gorí ibá, ibár knowledge ókkolóre aró maincóre ar zanai dibolla ready ói aiccé hoódde yían ibár story, Ayubor story. Ibáre last chapter mazé tuáñra fori zai faribá. Toi the exhibit ibár añí tuáñrare summary goríyoré hodún buzái daháiyi de, hondilla gorí sai faribá hoódde yíanoré tuáñrare daháiyi de. Toi tuáñrattú ezon ezonottú sai, detail saité mone hoilé yían ekkán ekkán chapter uggúa uggúa mazé zai baade, sai baade tuáñra fori faribá, fori baade tuáñrattú sual tákile, zuab tákile, fise fise tuáñrattú sual tákile añáráre fusár goríyoré faribá. Fusár gorí faribá hoódde ehón exhibit, ehón section ibár babote yó sual zuab añára goríyum de asé, section furailé. Toi baade aró sual ókkol táile museumor ere email ókkol di añáráre sette goríyoré tuáñra ki gorí faribá hoilé, tuáñrattú sual táile tuáñra fusár gorí faribá. Toi tuáñrare yá museumor exhibit ibáre, exhibitions ibáre dahái baade ar hokkán hotá hoitó sai. Museum, Holocaust Museum e exhibitions ibá banai biccót ki ki báfiyoré, hondilla báfiyoré banaiye hoódde yían. Añára buzí, añára hoi fari de, koum hoóde ibá, somazi hoóde, uggúa hoóde ibá, ude violence óiye de time yíanor babote no, somazi hoóde ibáttu yar agor life asé, fisor life asé. Ín bekkúnoré añára hoi faribólla story inor mazé kucíc goríyoré saiyí. Exhibit ibá banai biccót añáráttu advisor hodún accíl. Advisor inor bútore Rohingya leader ókkol accíl, toi baade Bormáttu aró ethnic group ókkol asé de, ethnic group inor member ókkol accíl, te ethnic area r manúic ókkol tái baade añára sóiyi hóbor ókkol, sóiyi information ókkol, sóiyi story ókkol dahái faribólla bicí gorí kucíc goijjí. Arekkán hotá óilde, yián gorí biccót añárar báfani arekkán ki accíl hoilé, añára ere Western countries ókkolor mazé nitte fitte egaza egaza journalist ókkole, toi baade research ókkole Rohingya story ókkol hoóde fúni. Mogor añárar exhibit ibár mazé Rohingya ókkole tarar kahanire, tarar feeling ore, tarar kenza goredde inore, tara Rohingya ókkole tarar zuban loiyóre, tarar hotá loiyóre hoi faribólla añára kucíc goijjí ere. Toi e tinnánore añára báfiyóre the exhibit ibáre create goijjí diri. Toi exhibit or babote aijja mui eddúror mazé furai diyum, halas gorí diyum. Toi ya tuáñra in exhibit saiyó, sai baade tuáñra ki gorí faribá? Ki gorí faribá hoilde, ehón óiye de endilla, tuáñra aró zaiyóre bicí gorí lila gorí faribá, ki ki asé hoódde in sai faribá. Toi baade exhibition or website ibáre tuáñrar fuañijja ókkolore, family ókkolore, tuáñrar sinforiso ókkolore share gorí faribá. Toi baade tuáñrar Rohingya no de aró sinforiso ókkolore yó tuáñra share gorí baade tara Rohingya ókkolor hotá zainto mo hoilé, fúinto mo hoilé, buzito mo hoilé tuáñra share gorí faribá. Toi mui ehón session ibáre ar presentation ore Eddúror mazé hálas gorí di, tuáñrattú sual táile, ehón hoiyí de endilla, hát asé de hát sibiyóre, sib goríyóre rai faribá, noóile question and answer button or mazé question fusár gorí faribá. Aññí ere tuáñra ki ki fusár goijjó sai, añárar staff ókkole añáre hoói dibou. Etolla bóli, entu añára zedún questions, zedún sual ore añára tuáñrare zuab di fari, edún zuab diyum asé de time or bútore. Those are both very good questions. So I'll respond to the first, and then I'll pause so you can translate, and then I'll respond to the second. But thank you for submitting those questions. So on the first, about whether this information could be submitted as evidence before various courts, the ICC, the International Criminal Court, or the International Court of Justice, there are many ways for people to share evidence or to share information with the various courts or in different, you know, the Office of the Prosecutor of the ICC and other relevant bodies. There are, for our purposes, we wanted to make sure that we were collecting information to educate the broader public about what is happening. There are so many other groups that are collecting evidence, and we wanted to make sure that we were collecting information for these storytelling and educational purposes. So information can be collected from many other people and is already being done so, that can be submitted for those more formal processes. We think that the kind of work that we are doing at the museum can help further the efforts to promote justice and accountability, perhaps not by using the specific information that is in this exhibit, but by building a broader consensus for the need for justice and accountability for the genocide. Thank you. Toi Robi bái, cúkuriya tuáñre question fusár gorí aiccó de etolla. Tuáñr question duniyan beci bála question. Foilar question óiye de, taráttu asé de information inore evidence hísafe ore court ókkolor mazé di faribó hoódde, dibo ne no dibo hoódde yián. Museum or moksus óiye de public ore educate goríbolla. Educate gorí baade endilla justice effort ókkolore, justice olla ham goré de inor mazé aró bol dibolla tarár moksud. Etolla bóli tarár exhibit ibáre óileok aró ze asé exhibit bekkúnore tará educational purpose olla bóli goré de. Taráttu formal endilla court ókkolor mazé submit no goré. Endilla formal submit goré de, evidence collect goré de organization ókkol, manúic ókkol beci asé. Toi tará ye court or mazé submit goríbo. Háli museum or endilla exhibitions inor babote ki óiye hoile, endilla goré de manúic inolla, inor effort ókkolore óileok, noóileo ki hoó de endilla suffering goré de Rohingya ókkolor kaháni ókkol óiye de in bekkúnore maincé, bec maincé sini aibo. Sini aiye de, sini aile endilla goré de taráttu aró bol ai baade effort yián aró doro ói aibo hoiyóre acá goríyore gorí zai de. Just to address the second question, which is very good. So that was a question about confidentiality and privacy of the people who shared their stories with us. I should note that Greg Constantine, he's the curator of this exhibit. He traveled to the camps in Bangladesh and worked with the people whose stories are told over many months, over a year. And spoke with them at length about their experiences and made sure that they knew at every step of the way what the museum was doing, how the photographs, how the stories were going to be used, and making sure that they fully consented to having information shared in that way. So we made sure that, you know, we did not, you know, take pictures of people without their consent or knowledge. We made sure that people were actively involved in the process and that they wanted to be a part of the story. Similarly, you'll notice as you go through the exhibition, This is a story of genocide, which is horribly violent. We were careful to show, you know, images and stories of people as they would like to be remembered. So people shared photographs of their loved ones who were killed. Those photographs are people, you know, as they would want to be remembered and as how people remember their family members. So we wanted to make sure that we were respecting people's wishes and reflecting the dignity of everybody's experience and everybody's life. We didn't want to show people in a way that was, you know, very violent or degrading to them, even though this is, you know, a story about such extreme violence. We wanted to make sure that we were reflecting the way that people wanted to be represented in this exhibition. Thank you for those important questions. Tuáñr second question ó beci zoruri question. Yíanor babote hoitó sailé, añárar exhibition ibá create goijjé dé manúic ibár nam óilde Greg Constantine. Manúic ibáye camp or mazé zaiyóre exhibit inor mazé asé dé manúic ín bekkúnor loi bosóror uore fottí din fottí din taalukat gorí information tará de de share gorédde, tarár hotá ókkolóre hondilla tong goríbo hoódde yían, hondilla estemal goríbo hoódde yían. Toi baade tarár foto ókkolóre yó estemal goríbolla tarár ijazot loi baade, attá zai ekkán ekkán taráttu fusár gorí baade, tará manúic, erá asé dé manúic bekkúnoré tete chacha inform gorí baade process ibá ói aiccé dé. Añára yó buzí, añárar maincór ki ejazot no faiyóre, añára endilla ham no goríyum, gorí no faribó, no? Toi yíanor mazé, toi ehón ere asé dé foto ókkol bekkúnor, fotor mazé asé dé manúic bekkúnor ejazot faiyí, tarár yó, tarár sei senda ailla, tará inore share goijjé dé, añáráre hoi baade, tará de botu gorí baade, inore añára share gorí dé. Arekkán óilde ar hodún taráttu loss ói giyé dé, tarár fuain ókkolor foto ókkol, taráttu mara háiye dé maincór, tarár family member ókkolor foto ókkol hodún hodúne diyé dé asé. Íno añára taráttu hondilla, taráttu fúrai giyé dé, tarár family member ókkolor hondilla remember goittó mohór hoódde, yíanore añára buzí baade, taráttu zendilla añáráre foto inore estemal goittó ejazot diyé, estemal goittó tarár monca asé, endilla gorí añára ere ki hoóde estemal goijjí dé exhibit ibár mazé. Well, thank you for the question. We don't have staff members working in Myanmar, in Burma, but we are quite focused on what is happening, specifically to the Rohingya, but other ethnic groups who are under attack. We have done a number of reports, for example, which are available on our website, in addition to this particular exhibition. We have done some public events. We have done some outreach to various governments to call greater attention to what is happening. And we work closely with people who are civil society leaders and other activists within the country to make sure that we are reflecting the needs and demands of people within Myanmar and within Bangladesh as well. Tuáñr sualolla beci cúkuriya. Toi tuáñr sualore zuab dito saile, añárattu Holocaust Memorial Museum ottu Bormar bútore staff nai, háli añára beci focus goríyore Rohingyar uore ba ki solor hoódde yíanore añára sai, te baade aró koum ókkolore hondilla hondilla solor hoódde yíanore añára beci focus gorí sai. Toi baade añára bútore asé de Rohingya baade aró ethnic community ókkolor, civil society ókkolor group ókkol loi añára beci close goríyore, taalukat goríyore táki, ham fúañti fúañti gorí de asé. In baade añára ehón foila hoiyí de endilla exhibit ibá asé, toi baade aró report ókkol añára nelai, public event ókkol gorí, Te bade government ókkol loi hotá hoi, bout dilla, bout dilla aró hotá, ki hoó de, ham ókkol gorí de asé. Well, thank you for that question. And of course, you're exactly right that the risks are very serious for people who remain in Rakhine State. The decisions that were made around the exhibition really were around practical logistics. We were unable, Greg Constantine, the curator, was unable to travel to parts of Rakhine State to speak with people there. The Myanmar government has been restricting access, but he was able to go to the camps and speak with people there and could speak with people more freely and openly. So we made the decisions based on what was possible because of the access, and also telling the story of people who came from, you know, the village of Mongnu. We, of course, think that there needs to be more done to highlight the experiences of people who are still in Rakhine State and the ongoing risks that they face. It's just more difficult to access and speak with people and take photographs and the like. Tuáñr question lla cúkuriya. Añára yó buzí baró bec information ókkol exhibit gán mazé dahái faille bec gom bála óibo hoódde yián. Háli bútoror maincór story kiyólla nái hoilé úde ekkán hotá asé de ki hoilé bútore zai no farir de étalla. Añárar ibá create goijjé de Greg Constantine hoó de manúic ibáye Arkanor bútore zai no fare, zai no fare de étalla buli manúic loi hotá hoi no fare, story ókkol dola gorí no fare, étalla buli añára di no fari de. Toi, toó añára buzí de bútore asé de manúic ine ya aró beci beci suffering ókkol, ar beci beci zulumot asé hoódde yiáno añára buzí, no fari de yián, yián solely kiyólla buli hoito hoilé access nai de étalla buli hoito sai. And Wei Wei, we did have one more question, and perhaps we just take this and wrap up, but it's a question from someone who wants to know if we have plans to share information about the Rohingya genocide and to share perhaps lessons from the case. And I just wanted people to know that shortly we will have available on our website some lesson plans for teachers. So teachers around the world can use the exhibition and can teach people about what has happened, so they can share the lessons of the genocide of the Rohingya with other people, with other students. If you also look at our website, there is general information, including, you know, what is genocide and some other cases that give some examples for people who are more interested in those educational pieces. So, sorry, people who are those, what was the last sentence? Sorry. So people who are interested in more of the general educational materials, we have information on our website, like what is genocide, you know, some other examples, just kind of general information for people who would want to share that with others, or people who are teachers or educators and want to share that information with their students. Toi añárar Holocaust Museum or exhibition website or mazé general information ókkol tuaiyóre tuai faribá. Háli Rohingyar babote educate goríbolla, lesson or dilla educate gorí faribólla, añára lesson, is that lesson plan or what was the name of the material, the document? Yes, we are creating a lesson plan, which is formal for teachers, but it could also be used by others who want to teach about what has happened. Toi ehón the center ttu ki gorir hoile lesson plan uggwá lekir, lesson plan ibare school or mazé mastor ókkol óile ók, aró maincé Rohingya genocide or babote educate goitto mo hoile lesson plan ibare estemal goríyore public ore óile ók, school or fuaindore óile ók, aró beci goríyore ki hoó de educate gorí faribólla añára ya nelair. Ar hom mac bade iba neli aibo, neli aile school or mastor ókkol aró manúic ókkole ibare tongpiu goríyore the Rohingya genocide or babote public ore educate gorí zai faribo. That's a good question. And please do share this with others. You can see on the website, on the exhibition itself, you can easily share bits of information on social media. You can share items on Facebook, for example, just by clicking on the Facebook icon next to the particular item. So please share this with others. We created this so that other people will be able to use it. So please use this, please share it. And yeah, we look forward to hearing from all of you about what the reactions are to all of this. We really appreciate that. Beci cúkuriya, ó boin, tuñí ere asé de information, inore exhibit or mazé asé de zin information ókkol bekkúnore tuáñrar Facebook ókkolot, social media ókkolor mazé yó share gorí faribá, estemal goitté mone hoó de endilla estemal gorí faribá. Ar zeddúr bec share gorí faro, beci share gorí faro, in aró bála. Kiyólla hoilé añárar moksud óiye de maincóre educate goríbolla, etolla tuáñrattu zendilla gorí estemal goitté mone hoó endilla estemal gorí faribá. Well, thank you for the question. To answer, we encourage many people to become, you know, friends of the museum. We don't have an official membership program, but we do encourage people to stay in close contact with us. We would love to stay in contact with you and your colleagues and others, just to make sure that we are doing the best work that we can and to find ways to work together in the future. So I think informally, we would be very happy to keep these conversations going and to find ways to connect and to continue to work together in the future. Toi ehón Rohingya hotá de kini gorí hoi dito sailé, tuáñra, añárar Holocaust Memorial Museum or mazé formal membership hoó de íba nái. Mogor tuáñra bekkúnor lói añárar talukat táibolla beci acá asé. Tuáñra añáráre nitte fitte tuáñra talukat rakí faribá, sátte gorí faribá tuáñrattu lagile. Toi beci beci cúkuriya aijja fura fán tai diyo de tolla. Toi tuáñra bekkúnore beci beci cúkuriya. Ehón hoiyí de, foila hoiyí de endilla, tuáñrattu sual táile añáráre aró sátte gorí ai faribá fisóttu yó. Toi aijja óilde eddúror mazé añára yiánore hálas gorí di, eddúror mazé yiánore furai di. Ammáttu añí tuáñrare cúkuriya buli hoi. Bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.